Pulyano lamsogo kokborok ni khorang nai tongnai joto mare tei kiching songno. Hingke chwng tini o video ni bisingtwi salainai chini hayung ha gwnangwi tabuk belai no kirima sinjak bemar pirsajagwi tongmani o bemar ni mung wngkha mpox virus. Haike norok video no puila ni simi paithakjora nai tongdi. Chwng jotono saimano thangnai 2019 bisio hayung ha gwnangwi belai no kirima sinjak virus pirjakmani abo wngkha corona virus. O corona virus manjagwi kwbang kokborok no langma chokha tei kwbang kokborok ni nukkungo no birman phaimani bo nukjakha. Haike chwng corona virus no discipline tei mani bisingtwi eba khe vaccine swnamani bisingtwi bono chwng rwkhlaiwi rohorwi mankha chini o hayung hani. Haike tabuk tei kaisa haino hai corona virus kahai no virus tei kaisa kirima sinjak phai tongkha o virus ni mung wngkha mpox virus. Haike o mpox virus tamo hingke sana thangkhe o mpox virus human to human pirjaknani nangkha. Puila o virus animal to animal pirjakmani phiaba twrwk animal ni simi human o pirjakha paithago khe human ni simi human tabuk pirsajaknani chengui tongokha. O mpox virus puila Republic of Congo hayakaba Africa country ro positive eba khe manjakmani nukjakha. Yagulo 116 ta hai desh o tabuk haino hai o mpox virus positive manjakha. O mpox virus wngkha hingke bokorok sanai bwsak sanai dehar kosto ongnai tei bwsak gwnangwi botrai thainai. Haini bagui no WHO hayakaba World Health Organization o mpox virus no belai no kirima sinjak kaisa virus hinui goisoui naharkha. Tei borok o virus no duita khe divide khaikha kaisa no rwkha clade 1B tei kaisa no mung rwkha clade 2. Hingke o clade 1B wngkha belai no kirima sinjak hinui sakha omo manjakha hingke borok thwiwi mano. Tei kaisa clade 2 abo hingke aswk dangerous wngya abo manjakha hingke 3% se borok thwinani chances tongo hinui WHO hayakaba World Health Organization saklai riwi rwkha. Hingke haino hai belai no kwpal haimeda hwnai belai no kwpal chukya hwnai chini 12 ta kotor bo mpox tabuk pirsajakmani nukjakha. Chwng saimano chini 12 ta kotor ni kaisa state Kerala hai state ni khoroksa borok USA o beraina thangkha tei bo aroni berai phaikha hinkhe no bono check khlai naijagwi naikha hinkhe bo manjakha mpox virus positive bini umor hinkhe 38 bochor. Hingke o mpox virus manjakha bo clade 1B. Chwng jotono saimano thasika ang nongno sawini rwkha clade 1B wngkha belai no kirima sinjak. Kerala ni khoroksa USA o beraina thangwi o mpox virus manjagwi phaikha tei bono nai naijakha hinkhe manjakha bo clade 1B manjakha. Belai no thwinani bo chances tongo. Hingke o virus hingke puila animal to animal pirsajagwi tongmani phiaba animal ni simi human o pirsajakha tei paithago hingke tabuk human to human pirsajakha. Hingke tabuk kok wngkha o virus le bahai khe tongkha manjak. Hingke ang nongno sawi rinai o virus hingke WHO hayakaba World Health Organization ni bwkhak tei saklai rwjakha tongmungno nwng khoroksa bai khoroksa close contact tongkha hingkhe se o virus pirsajagwi eba solawi mano. Tongmungno nwng khoroksani gana o thangwi bachai tongkhe bobai bwsak nangkha abo haikhe no o virus pirsajakya. O virus manjaknani eba khe pirsajaknani hinkhe nwng khoroksa bai khoroksa close khe tongkhe bini ro ni se nini ro mane solowi mano hinui saklai riwi rwjakha. Haini bagui no sanai ang paithago o kok no jara baire rogo beraina thangnai rok norok kisa sotorko tongdi norok tongphano close ta tongdi. Tongmungno close tongkha hingkhe o mpox hai kaisa sitrama virus hamya nini bwsago bo pirsajagwi phaiwi mano eba solowi phaiwi mano. Tei oboni kaisa kok kaham eba kaisa khanatok dahani sanai kaisa solution hamnani hinkhe tabuksa jora o mpox virus ni vaccine swnamwi mankha. O mpox virus ni vaccine swnamwi mankha. Haike norok saino mankha na o mpox virus bwswk kirima sinjak tei bwswk tamsanai
bose danger hingke haini bagui norok sotorko tongdi norok yang rok thangke naikoldi khoroksa kulus ta tongdi tomono nwng baire o beraina thangka hinkhe hingke asok kok saoine ang video no mwnsakchina hingke video no puilam chikon paithak jora nai tongmani bagui no belai belai ke hambai.